Hello, nak. Kumusta? Dito ka, dito ka. Mm-mm. Hello. Hello. Ganun, pa-baby wave. Hi, mami. Sabihin mo. Hi, Mami. Love you, mami. Bye. Kumusta ka, mami? Love, Mami. Happy 28, sabihin mo. Daddy. Hindi, saglit. Daddy. Ay. Smile. Pakita yung ngipin. Pakita yung ngipin. Pakita nga masyado yung ngipin. Nak, saan ka? Labas ka? Saan ka punta? Tara.